Héi, kenairan. Sami, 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 perencana itu, wih, wih, 200. Iya, mangkéné yukti mabener, ya, tuh sirang Betari Danu Mawisésa. Patut, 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 Gusti. Mahan Betari Durga, ya, tuh jangan. Wih, Déwa Ratu, betul mahan Betari Durga. Yang Betari Danu, ya, tuh jangan. Betari Danu, Déwa. Yan mangkéné, ya, tuh gang lumaksana. Yén kéné parilaksana, Déwa. Duduk kita tosin amagakaken swadarmaning sastra. Mirip Déwa ampun duduk pelih pajalan-pajalan sastra. Yan mangkéné, ya, tuh dilampah. Yén kéné pajalan Déwa. Kan pariwangde liak ugig. Waduh, yén kéné di pajalan Déwa, yang waluya sugra pukul liak ugig. Nya. Tiang. Amet akan. Ayo, tiang lagi. Ah, puh, di pusaka Palungguh Gusti. Mau kesiap titiang. Ané mau ini ci mau kesiap. Karena terus senjata Palungguh Gusti. Kemudian apa pandang yang ikut? Oke, entar ngiring, ngiring, ngiring ke sesan Palungguh Gusti. Yang Betari Danu ya kejengingan ikai. I Déwa Betari Danu, I Déwa. Yan mangkéné yukti mabener ya tuh mawisésa. Mirip kéné téh Déwa ja sekan-sekan saksi, Déwa. Nanging anu ya ya teki sirang rakyana pati janapati wanio dateng mangkéné. Né Gusti Patih Janapati sing ja kurang sing wani ja wani teka, itu mah Déwa. Yan tan pepek ya tuh marikanang adnyana, tan pepek marikanang siwa duara. Mirip. Pan sida nangapak ya tuh marwanten ing wisma. Mirip sing toho kasatriyan sing pak diukur dening Déwa, tiangé mai sing wani pun bak omah Déwa niki. Iya. Iya. Yang Betari Danu ya tuh jengingan itu. Déwi Danu, Déwa. Ayo, gobak begitu lah. Ya, liyané Déwa gobak. Mapan anu ya, ya, teki sirang arak kali anu patih wus amawan, oh ya, tanya pas sayang. Né suba Gusti Patih titiang sampun muning ring kawisésan Déwané. Ari, ari, alon-alon. Yén saja, yén moné galak musuh, yén saja, pang saja, macan, pang singa, lawané. Pang jaga cabur langsung, sing misi jeg antas-antas, pang misi karak-kirik. Yang Betari Danu ya tuh jengingan ikai. Déwi Betari Danu, Déwi. Lama kané ngatan aku wejar. Tiang sing ja liun munyi. Tan pariwangde pejah. Oh, gitu. Sing ja wong Déwa pada mangkin sapunika. Sasana. Iya. Ya. Hei. Gusti Patih. Mirip kéné pajalan titiang, titiang pelih ja dadi déwa nepek tiang buku jani. Tan maweruh yata maring di sing sal ri lampah ta samangkat. Apa, apa, apa? Mirip i déwa sing ngawang, pelih déwa buku jani. Yang yangin Déwi Danu buku sira. Eh, Déwi Danu, Déwa. Wah, apa nang serutin semako kali. Mirip kebeng-kebeng kuping Déwa buku jani. Wani ya kita angawin jagat Panaraja kayun mangku. Mirip i Déwa berani ngewuk jagat Panegara jani. Ngelarang Dharma Weci tu kita. Iya. Mirip né Déwa ngelarang Déwa Weci. Ini Déwa. Kayang apa tu dia pakai? Oke, jadi dah, jadi. Wah. Iya, kéné nanda kaya. Luwih pati saur kira ya aku sayang. Aduh, Déwa Ratu, balik, balik, wah, ya, ya, aduh, ya, ya, wah, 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 wah.